sanatçısı hanımlar kadınlar dalında açıklamak üzere Cengiz Bey'i yine sahneye davet ediyorum efendim. Yılın en iyi kadın seslendirme sanatçısı Pervin Ünal. Herkese teşekkür ediyorum. Hayatınız filmler kadar renkli olsun ve sonu hep mutlu bitsin inşallah. Seslendirme kocaman bir aile. A'dan Z'ye emeği geçen herkes adına alıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Evet, hemen gelmişken sizi bırakmayalım efendim.